Ministru Justisa hateten esbosu lei sibernétika iha nia medida ne'ebé sei aplika ba arguidu tuir gravidade krime ne'ebé arguidu komete. Husi fulan Jullu to'o Agostu ne'e, autoridade seguransa detein sidadaun estranjeiru sira ne'ebé alegadamente hala'o atividade scamming call center 400 resin ona. Durante ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu sira-ne'e ho krime asosiasaun kriminoza, burla informátika, jogu ilísitu no brankeamentu kapitál. Husi arguidu 400 resin ne'e, iha despaxu tribunál nian, barak mak tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika, medida proibisaun auzénsia no medida kausaun. Ho medida sira-ne'e, jurista no sosiedade sivíl sira konsidera kmaan no ida-ne'e sei fó biban ba ema atu kontinua pratika krime ne'e iha futuru. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, governu iha ona esbosu lei sibernétika hodi regula no kontrola atividade sira-ne'e. No iha esbosu lei ne'e, iha mós nia medida sira hodi aplika ba arguidu sira tuir gravidade krime ne'ebé mak arguidu sira komete. Sibernétika ninian, ita husu hela autorizasaun ba iha Parlamentu Nasionál, tanba Parlamentu sei resesu hela, i sira sei fó ba ita para atu haree. Karik iha lei ne'e iha medida ka lae? Com certeza, iha, se ema halo infrasaun, sei simu responsabilidade administrativa, no mós ba iha, kona-ba infrasaun ne'e, ba halo denúnsia, halo falsifikasaun, halo kalunia, buat sira-ne'e hotu, ne'e. Medida sira iha. Bom, ita halo ona, pode ser, iha semana kotuk ita halo ona submisaun ba iha Parlamentu atu husu autorizasaun lejizlativa, para atu nune'e, tanba matéria ne'e tenke halo husi governu, governu sei buka esforsu para atu bele haree sá lei mak importante atu bele, instrumentu jurídiku saida mak importante para atu bele halo komplementaridade ba iha lei protesaun dadus, no mós ba iha lei seguransa sibernétika ninian. Husi medida koasaun sira ne'ebé tribunál aplika ba arguidu 400 resin ne'e, kausaun husi dolar 2000 to'o 5000, no jerente balun medida kausaun to'o 10.000. No arguidu sira ne'ebé autoridade seguransa sira aprezenta ba tribunál ne'e, maioria sidadaun xinés no Indonézia. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.